Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tó báin, aijja argwá hóbor házir óiye, beci zoruri hóbor báin, házir Lebnanor mazé ceasefire zibá jong bon óiye 10 dinolla buli gorí, íbar babote ar Iranor zibá jong bon goríbar babote hotá hoór, íbar babote beci beci zoruri ar beci beci dhoóñr dhoóñr hokkán report loi báin, beci lamba no buli báin zaniba. Onorá fura fúnibolla kucíc goríba, beci beci zoruri hóbor ar dhoóñr dhoóñr hóbor. Tó báin, házir aijja video lamba no buli, onorá WhatsApp channelor mazé kiyal rakíba, íka video mani hóbor ókkol, añí beci beci zoruri hóbor ókkol upload gorí fari. Buijjó niya? Tó báin, házir onorá zeddúr lamba yián dekó, ar report yián Donald Trump e nize baze nizor social media mazé goijjé dé report. Buijjó niya? Donald Trump or toroftú hoódde mani añárar decór zibá ki asé, foreign minister asé Marco Rubio, ítar mehénnoti kamiyabir sáñti Lebanon Israelor mazé 10 dinolla ceasefire gorí diyé. Hodin? 10 din buli báin. Tó báin, házir 10 din íba zibá jong ceasefire goijjé Israel ar Lebanon miliyóre, añí onoráre íbar babote hóbor dilam, boithok boiyé dé ar hóbor hoilam, kintu ei hamla gorát accíl. Tó báin, házir jong íba bon gorónor asól moksód óilde 10 dinolla buliyóre, ó Irane uggwá option raikké dé, onoráttu kiyal asé né? Jong Lebanonor mazé agottú bon no foribó, uggwá option zibá raikké dé asé, ei option íbare homaibálla buliyóre Lebanonor mazé 10 dinolla ceasefire goijjé. Íba óilde dúka báin, onorá gura uggwá ki, íba uggwá dúka. Honó boitta etodin baade, aijja 2-3 bosór ói zargói, Gazar mazé hamla zulum cúru ói baade Lebanonor mazé cúru óiye dé, onoráttu kiyal asé. Ei 10 dinolla ceasefire gorí faijjé dé. Kiyólla gorí faijjé, tará ki beci gom óiye dé, 10 dinolla ceasefire gorí dé noó. Iranor safot duara, Iran óil deal no gorér dé, agreement no gorér dé. Ótolla buliyóre Iran uggwá option zibá diyé, Lebanonor mazé jong bon no foribó agottú hoiyé dé, hotá íbare manaibálla buliyóre. Irane hotá íbare ki goríbolla buliyóre, ó, jong bon óiye dé no hoiyóre báin. Dúka ar iín hoiyé dé, 10 dinolla bon goijjé. Jong. Ceasefire ílla gorí bon goijjé dé. Kintu ei 10 din íba jong bon goijjé, bon goijjé ar hoódde Donald Trump e, hoódde añí hoódde 9 wan 10 wan foijjonto fura din íba jong bon goijjé. 10 dinolla jong bon goijjé dé, 9 dinor din hamla cúru óibo, iín añí hoi fari. Bolke 10 din ziín goijjé, iínor bútore hamla gorí fare Israel, Amerika, sorry, Israel, Lebanonor uore. Kintu bicéc durot nái. Kintu ki hoór? Hoódde añí jong bon goijjé fura duniyar mazé, ei lamba yián mazé gin hoiyé dé. Fura duniyar mazé hoódde añí bout jong bon goijjí. Íte bout jong cúru goijjí dé íte aiyónor duara. Fura duniyai dekér. Kintu íte ki hoór, añí jong bon goijjí. Nizor tarif de, nizor decór tarif. Ar nizor decór foreign minister, zin decór ókkol, inor tarif goitté goitté ei report yián eddúr lamba ói giyé, eddúr lamba leká no foitto lé. Ere 10 dinolla bana ceasefire goijjí dé. Buijjó né? Tarifor mazé eddúr lamba ói zagói tar leká iín. Ki tarif jong bon goijjé, cúru goijjé, iín hotá ekkán no. Tó báin, házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Donald Trump or midiyar muúntu hoiyé dé Iran agree óiye, Iran razi óiye, ze uranium asé, iín di félaibolla buli toiyar óiye, en hoiyóre Donald Trump or torfóttu midiyare hoiyé báin. Iran razi óiye, en hoiyóre hoiyé, kintu Iran or torfóttu honó ekkán hotá no hoó uranium or babote. Tó báin, házir fura duniyar mazé ehón Pakistanor beca beci tarif ar házir Amerika, Amerika ar endilla Donald Trump nize baze Iranor foreign minister, president, onorá só president loi direct meeting ot boicce dé Iranor bútore. Te beca beci kucíc gorér honó boitta jong bon gorí faribálla buli gorí. Za buijjó né bái? Beca beci kucíc gorér bái. Tó en házir aró beca beci kucíc gorér Donald Trump or torfóttu ki hoiyé bái, hoibar bái midiyar mazé esa age, kissú time age. Hoódde añí hoódde zette ceasefire óibo, agreement óibo, Iran loi Amerika, toi añí Pakistan zaiyum dé. Toi onorá báfo sai. En Donald Trump aiyé dé óile bái onorá só Pakistan hoódde mari anda ahiri fas mouka. Buijjó né? Donald Trump nize baze hoódde bái onorá báfo sai ceasefire goríbolla buli hone beca beci dur dur asó bái, jong bon goríbolla hone dur dur asó. Donald Trump direct ki hoitó fare na? Illa tarif to goijjé de goijjé Pakistanor Asim Munir ar Prime Minister or tarif goijjé de goijjé, gorí bade hoódde, zeéñtte hoódde Islamabad mane ehón hoóñtte zaiyum de fare na, zeéñtte hoódde Iran loi deal ó. Te Iran loi deal óile te añára hoçé zaiyum de, Islamabad zaiyum de, report or mazé hoódde bái. Toi onorá báfo sai, etolla toi Pakistan engori kucíc gorér, Pakistan olla hondilla faida óibo fare bái, jong bon gorí félaile, jong bon gorí félaile fura duniyait tarif óibo Pakistan, kiyólla hoilé jong ibár duara fura duniyar mazé luksan ói zaitólla buli. Jong ibár dak fura duniya zefot mazé laiggé. Fura duniya tiyar mazé jong ibár dak laiggé. Tolla fura duniyai ye tarif goríbo ar beca beci faida óibo, en gorib halor time or mazé, Pakistan duk fadde time or mazé. Buijjó né? Ótolla Pakistane beca beci kucíc gorér, onorá só Asim Munir zibá asé, ibá hoçé giyé Iranot giyé, Iranor official ókkol loi mulakat ókkol gorér, hás gorí zibá Galiban asé, Iranor spokesperson, parliament spokesperson, ibá ye beca beci tarif goijjé Pakistanor, kucíc gorí jong bon goríbolla buli kucíc gorí diyan olla buli. Tói bái, házir ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde honnán hóbor né bái, zibá Iranor parliament speaker asé, íba torfóttu Pakistan besa besi tarif ókkol goijjé lastottu. Íba to mane házir report yián mane bela matto gorá 6 din age do, 1 din age mane hailla furu do Pakistan ziba, sorry, hailla Iranor ziba parliament speaker asé, Galibaf hoiyére, íbar torfóttu hoiyé de Lebanon sára honotte deal no óibo, honotte deal agreement no óibo. En hoiyé de yíanolla bóli ore báin, Lebanon ot 10 din jong óile bon gorí ore, jong bon gorár nam loiyóre, jong bon gorár nam diyóre, Iran loi agreement deal gorí félai fare fán. Yar bade jong abar Lebanon cúru gorí 10 dinolla bóli to report ot mane lekká asé, 10 din hoiyóre. Buijjó? Ín óile íba ki mane dúka. Íba óile zal. Jong bon goijjé de no Lebanon ot mane hoibolla, 10 dinolla. Noóile Netanyahure engori hoódde jong bon gorai no fare de Lebanon ot mane. Donald Trump e do manai no fare de Lebanon ot jong bon goríbolla manai no fare de. Lebanon ot hondilla tobahi solar ona hoi no fare. Hotornak zulum soler Lebanon ot. Tó en házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, ziba Rasia asé, Rasiar torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, Rasiar torfóttu warning diyé de, endilla hotá hoibar bahana loiyóre, hotá tó soler de asé. Hotá hoibar bahana loiyóre Amerika zin fous ókkol aniyóre Middle East or mazé barat de asé. Inore añára warn gorí, mani, añára dhomki di, mani, Donald Trump e dúka diyóre Iranor uore military operation solaibolla ziba saádde asé, iba añára warn gorí, bilkul golti no gorí, sen hoiyóre báin Raciar torfóttu hoiyé. Tó báin óit fare, ducmon to ducmon báin. Ze Israel Amerika ze Folostinor lak dui lak or manúic mari félaiye, sirif Folostinor nam no dóriyo na añára, Musolmanor nam dóriyo na. Folostinor Musolman Lebnanor mazé, Iranor mazé, Siriyat, Erakor mazé, hé, hoddún Musolman báin mari félaiye, añára hoi fari na. Ei Israel edde Amerika aijja Lebnanor mazé 10 dinolla ceasefire gorí hoilé añára ítarar tarif gorí né, gom né, hoitam né, ei mojburiye gorá foredde, añára bar bar hotá hoidé mojburi. Uggúa dui ek din, dui ek din bade uggúa ziba hotá solibó de asé. Yar mazé ziba option asé. Irane hoódde option buwá dó no óibo. Jong bon goríbar babote buwá dó no óibo, zodi se Lebnanor mazé ki no dile jong bon no dile hoiyé de yíanolla bóli. Yían soledde. Hotá ibá soledde. Buzá ki no, onora saf goríyore mojburiye e 10 din ibá uggúa óiye de. Tobe en hás goríyore Irane agree óiye hór uranium dibolla, yíanor hono biccác nai. Ar ziba ceasefire 10 din, yían mazé hamla no goríbo, yían hono biccác nai. Ar 10 din ceasefire bade to hamla hámaká goríbo 100%. E 10 din ibár bútore goríbo né no goríbo, yían hono biccác nai, yíanor mazé goríbo, goríle fare, Israel kiyólla no goríbo, no faribo de. E Israel to Israel, Amerika to Amerika, Israel hamla goríbo, Amerika nadi zaibo goi. Onora Amerika de Israel halot dekó. Buijjó né? Tobe jong ziba asé, ibár mazé deal goríbolla bóli ziba sar agreement goríbolla ziba saádde asé, ibár mazé in Iranore zin option, Iran option diye, inore mane de hondilla onora ót fora. Mane de hondilla onora ót fora né? 10 din option, 10 din option céc Iran. To hoibo de añára jong bon goijjí, agreement deal ói zaile mottor, bade Lebnanor mazé jong cúru, bade Iranor hélaf zeén mone hoó en goríbo. Buijjó né? To házir e video añára eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar video share goríba, channel subscribe goríba, beci comment gorí hoi zaiba. To házir beci zoruri hóbor sai fai añí onorare zoldi gorí hóbor in sóra bore di félai fariba, short gorí banai di.